Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, ali be lamoyi kaŋ Global Rainbow la. N ɲaa be ɲiŋ paabi meŋ na teŋ, ɲiŋ a too mu Idrissa Sanneh le ti. Idrissa Sanneh, a be sanji 72 tumoo meŋ na bii a banta Italy la bankoo kaŋ. Kibaaroolu ye a fo ko Idrissa ate mu Gambiyankoo le ti, a wuluuta Gambia le, a naata bo Gambia, a naata taa Senegal. A be Senegal, a naata bo Senegal, a naata Italy kono jaŋ to sammeeriŋ baa. I ko a siyaata sanji 45 ti a ye meŋ ke Italy bankoo kaŋ jaŋ to. Ala ye wo le miŋ jiyo dooyaa ɲiŋ waatiŋ kono, Brescia la saatewo kono, suturaloo be ke la ɲiŋ waatiŋ kono. Idrissa keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a famous-ta baake Italy bankoo kaŋ, anduŋ journalistoo lemu, journalistoo meŋ ye a loŋ ko Italy bee le ye a loŋ, bayiri a ka programoo ke radio jamaalu to, aniŋ television jamaa fanaŋ to, aniŋ melu ka safeeroo ke newspaper to. Kibaaroolu ye a fo ko de, Idrissa keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ tubaaboo le futuuta jaŋ to, diŋ naani le be a bulu aniŋ mamareŋo niŋ. Idrissa keta moo ti meŋ ye a loŋ ko fanaŋ a niŋ journalist jamaa ka interview soto melu be dendiŋ kuwo doolu la, melu taata Afrika la kuwo doolu la. Ali ŋa a la interview doo lamoyi. Italiana, ha quattro figlie, poi anche mi sembra dei nipotini, e quindi un esempio perfetto di integrazione nel nostro paese. Allora proprio con Idris parliamo di quello che è il dramma in questo momento che sta vivendo in Mediterraneo. Come lo vedi? In un modo drammatico, come hai detto te, l'aggettivo è questo, cioè una inconsapevolezza della situazione in Africa. Lei che è già stato in Africa in situazioni molto più gravi di malattie, di pandemie che hanno ammazzato un sacco di gente, questa gestione molto mediocre della situazione. Io dico sempre, il problema bisogna vederla alla radice. Lei che è stato in Africa conosce le problematiche dell'Africa, guerre, gente immigrata nel loro paese, cioè ai confini della terra di nessuno, con queste guerre di ISIS, ha dato molto, ha dato tanti morti dalla schiavitù ad ora, dal colonialismo ad ora, e qui siamo venuti perché non hanno rispettato i patti. Quando Gheddafi diceva: "Se non mi lasciate vivere, io vi manderò tutta quella marmaglia lì in Africa, nei vostri paesi." Tra l'altro l'Italia è abbastanza sfortunata. Abbiamo rispettato i patti con Gheddafi? Sì. Baadiŋolu, wo le mu Idrissa Sanneh ti, taalaa meŋ ye a loŋ ko a faatuta Italy bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko Gambiyanoo le mu, bari a niŋ Senegalee le fanaŋ mu, a be sabatiriŋ Italy bankoo kaŋ jaŋ to, anduŋ veteran journalistoo le mu a ti, meŋ ye a loŋ ko a niŋ newspaper jamaa le be dookuwo la ka taa televisionoo fanaŋ. Anduŋ, niŋ ali hakiloo be a kaŋ fanaŋ, Juventus fanaŋ keta team ti meŋ ye a loŋ ko Mister Sanneh a ka Juventus le support waatoo waatindiŋ. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko Italianoolu bee le niyo kuyaata ɲiŋ kuwo la, tumoo meŋ na i ye a la saayaa moyi. I ye a fo ko kaŋ tili 20 a ye wo le ke lopitaanoo to, bari a la saasaa ɲiŋ kabiriŋ a naata a wajabita taayimoo meŋ na, i naata a samba intensive care center, Ala naata a miŋ jiyo dooyaa wo le to. Idrissa Mister Sanneh a baluuta musu kiliŋ ne la, aniŋ diŋ naani aniŋ mamareŋo niŋ. Wo le mu Idrissa ti, meŋ ye a loŋ ko Gambiyanoo, you know, international journalistoo le mu a ti, meŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ Italy kono. Alamaa neema niŋ kafari ke.